สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laˬ na e ve mehˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a tcuhˉ na e la ve, saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ e chehˇ leh, a tcuhˉ na e la ve mvuhˇ hpeuꞈ tuˉ k'o ka tuˉ k'o hk'e taw maˇ hkaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ไฟเขียวไฟแดง laiˉ kaꞈ cawˬ leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ zuhꞈ e peuˬ le naˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto oˇ kiˍ k'awꞈ la ve te ve kaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'awꞈ la ve mehˬ. Saˍ caˬ hkaˇ bon ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh, yawˇ ka maˇ cawˬ leh ngaˬ g'a g'awˬ piˇ ve yoˬ a. Zuhꞈ e peuˬ le naˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ e sheˍ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ tcuhˉ nawˬ tu piˇ a mehˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ aˉ heꞈ ve htaꞈ maˇ g'a na aˉ heꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ zuhꞈ e sheˍ k'oˆ piˇ le haˉ k'awꞈ tu laˇ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ k'awꞈ tu laˇ mehˬ. Zuhꞈ maˇ maˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ tu laˇ mehˬ. Haˉ k'awꞈ tu laˇ-oˬ mehˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve mehˬ maˇ tawˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, meuˇ a maˇ g'a tawˆ ve chaw saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon a ca g'aꞈ ca g'awˬ hk'awꞈ e chehˇ leh le, ca g'awˬ hk'awꞈ e chehˇ leh, hpawˇ duˬ hpeh yawˇ feu k'ai peuˬ mehˬ, feu k'ai peuˬ mehˬ. K'awꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˬ, saˍ laˇ hpehꞈ-aw. Saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˬ, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ chehˇ-aw ve mehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ zuhꞈ e sheˍ ve law k'o, loꞈ la leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la ve, saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon a ca g'awˬ hk'awꞈ e chehˇ leh, kaˇ tuˉ k'o maˇ hkaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ ไฟแดง maˇ ve k'oˆ ma, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ ka k'ai ve le. Kaˇ g'aꞈ leh saˍ caˬ hkaˇ bon ca g'uiˇ g'awˬ e leh โทรศัพท์ kaꞈ maˇ ka k'ai ve aˉ hk'awꞈ ba ve teˇ yanˇ le le kaꞈ, laiˉ g'aˇ te laˬ law le, aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˉ piˇ mehˬ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Shehˆ chehˇ law k'o kaꞈ shaˍ leuˉ leh kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a, a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh a, a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˬ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 177 g'aˇ taˆ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ zuhꞈ e sheˍ ceˇ teˇ haˉ le le lawˬ na ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˬ. Maˇ baˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˬ hk'aiˬ te leh mehˆ hpfuhˇ tcuhˉ hpfuhˇ jaˇ leuˉ a le. Hk'e taw taw a heˆ ni. A cehˇ gu a shaˍ le mehˆ hpfuhˇ tcuhˉ hpfuhˇ jaˇ. Aˬ miˍ aꞈ cha ve le aˬ miˍ aꞈ. Aˬ miˍ ba jaˇ leh, aˬ miˍ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw htehꞈ leh ngaˬ. Aˬ miˍ aꞈ cawˬ ve law liˇ cuˇ aˬ miˍ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw htehꞈ leh maˇ zuhꞈ e sheˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ zuhꞈ e laˇ ve, maˇ baˬ laˇ ve. Shaˍ caˬ kaˇ bon kaꞈ, ngaˬ k'e htaˇ yawˇ aꞈ ca g'awˬ hk'aw yaˇ ve k'awꞈ la htaˇ yawˇ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ tcuh ve yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ na zuhꞈ g'aꞈ laˇ ve le. Aˬ miˍ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aꞈ maˇ g'aꞈ mi la ve aꞈ hkiˇ ve naˉ yawˇ kaꞈ. OK, loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. OK le teˇ pawˆ awˬ yanˇ kaꞈ hpaˍ k'ai mawˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh awˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, maˇ laˬ ve laˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˉ lo ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to ceh vuiˇ daꞈ ve mehˍ. Nyi ma taˇ vuiˇ daꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ oˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve leh chi teˇ suhˉ te leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ha pa peuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa, 30 nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa peuˬ ve yoˬ mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi, suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi 30 nyi taˍ leh awˬ ha pa suhˉ, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve maˇ law ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve htaꞈ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ ve maˇ nyi k'ai heꞈ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aˬ suhˍ chi เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และสตูล จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ heh taˆ la leh, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์, กรุงเทพ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์, Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก leh liˇ จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ tiˉ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ peuˬ leh le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ a ve maˇ heˆ law. 100 ve 40% taˍ leh 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le ha pa suhˉ hpawˇ suhˍ ha pa July ha pa ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve chi lehˬ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw gu chuˇ gu hkeh leh iˉ kaˆ fiˍ ve ceˇ. Teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ti taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu suh peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ jawˇmawˇ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ te leh hpehˇ ce piˇ chehˇ ve yoˬ. Laˬ kuiˬ awˬ te k'o laˬ puiˉ jaˇ law le mvuhˇ yeˬ kaꞈ, maˇ laˬ kuiˬ awˬ te law k'o maˇ laˬ piˇ ve law le. Chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ teˇ suhˉ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ ha pa July ha pa hk'a gaˬ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a ciˉ nyi nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ le naˍ, nyi nyi shaˍ. Maˇ awˬ ve le, maˇ awˬ ve lehˬ, laꞈ naw peuˬ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ piˇ taˍ laˇ law k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ laˇ gaˇ jaˇ ceˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, le laꞈ naw peuˬ ehˉ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ laˇ ve, le maˇ bvuhꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw bvuhꞈ laˇ gaˇ jaˇ ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, le te maˇ laˬ awˬ le yaꞈ piˇ awˬ le te maˇ laˬ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ te puiˉ, te laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ le maˇ te puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, โทรศัพท์มือถือ hk'aw chi hk'e te ve chaw, oˇ htaˇ teˇ co-e maˇ cawˬ le chi beuꞈ teˇ co-e leh ca cawˬ la ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o te maˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ hpui taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpui taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ le naˍ oˇ ma yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, teˇ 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 kaꞈ hpui taˇ laˇ mawˬ. Aˉ kaˇ le naˍ, le aˉ kaˇ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hk'e k'ai le. Aˉ kaˇ le naˍ, hk'e k'ai le naˍ, le awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ hpui a nyi ne, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Aˉ kaˇ piˇ le naˍ, le teˇ hkui chehˇ a nyi shaˍ ngaˬ k'o maˇ chehˇ a nyi leh ngaˬ maˇ shuˍ ve. Maˇ kaˇ le ne ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e k'ai le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 hpui taˇ a nyi kaꞈ tuˉ teˇ hpui a laˇ k'oˆ ma awˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ maˇ caˇ awˬ leh ceˇ awˬ maˇ maˇ caˇ mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ daweh va ve hpawˇ oˇ kaˇ ve le awˬ le teˇ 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 hpui taˇ laˇ-oˬ law. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'o maˇ kaˇ ve leh dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o na piˇ a kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hk'awꞈ laˇ mawˬ leh, nyi paˍ k'o teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ nyi chehˇ a mawˬ le. Awˬ le awˬ hk'e le kaˇ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'awꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ a ceˇ, teˇ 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 hpui taˇ laˇ-oˬ law. Yaꞈ sheh k'o maˇ kaˇ leh dawˇ leh gawehˬ te a laˇ leh le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ maˇ kaˇ piˇ leh maˇ bvuhꞈ taˇ laˇ ve leh dawˇ a ve mehˍ le. Awˬ le kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve hk'a suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chaw nehˬ kuiˬ awˬ te awˬ luˉ yaꞈ la ve k'oˆ ma. Hk'e te leh yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ceˇ nuˇ awˬ le ดอยโป่งแยง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ mehˇ shaˍ kaꞈ iˉ kaˆ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ nehˆ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ meh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ nehˆ k'oˆ ma nuˇ awˬ na hpawˇ meh tehˉ hpawˇ nuˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve leh awˬ le naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ nyiˇ nehˆ yaꞈ la mawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ nuˇ awˬ โป่งแยง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ mehˇ shaˍ kaꞈ iˉ kaˆ taˆ ve ceˇ mehˍ. Nyiˇ nehˆ te leh iˉ kaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ lawˬ le nuˇ awˬ โป่งแยง hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haˉ kuiˬ guˇ kuiˬ te a ve รีสอร์ท kaꞈ nyiˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ kaꞈ nyiˇ yehˬ luˉ baiˍ ve ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ taˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ จังหวัดน่าน อำเภอบ่อเกลือ teˇ tawn hpawˇ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ lehˬ iˉ kaˆ uiˍ ve aꞈ maˇ g'a hpfuhˇ sheˍ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ chiˇ ma ma maˇ laˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, le iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui k'oˆ a ve law k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ i yaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ chaw a nyi hk'awꞈ ma maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ iˉ kaˆ feˍ la ve aꞈ hkiˉ jaˇ ve naˉ, te caˇ muiˬ caˇ ve te mi te maˇ g'a la ve aꞈ kaꞈ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ maˇ k'oˆ Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ tuˉ k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ yiˍ lehˬ a ciˉ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ law le maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo yeˬ lehˬ a ciˉ cawˬ heꞈ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, te toˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve nawˉ, Ceˇ daˇ oˇ teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Ceˇ daˇ oˇ teˇ tawn hpawˇ จังหวัดตาก lo htawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shehˆ nyi gaˬ-oˬ ceˇ. จังหวัดตาก hpawˇ maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ miˍ suh laˇ ve mehˍ ceˇ-oˬ le. Mehˆ kaꞈ maˇ moˍ ceˇ, aˬ miˍ suh laˇ ve ceˇ. Ceˇ daˇ oˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ, ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Iˉ kaˆ cawˬ ve naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ nehˆ yaꞈ la-oˬ k'o, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ Ceˇ daˇ oˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ chi beuꞈ mawˬ ve mehˍ ceˇ, chi beuꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ maweh kaꞈ maˇ gaˬ la heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ gaˬ la ve chaw saˍ caˬ hkaˇ bon a ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, meuˇ a maˇ gaˬ la ve yoˬ. Hui ca hkaˆ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ suh laˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ a ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hto laꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ aˬ miˍ suh laˇ ve ceˇ mehˍ. Hui ca hkaˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naˆ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ngaw ngaw te leh teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ laˬ tehꞈ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ law maˇ laˬ law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ haw shaˉ gawˬ lehˬ cawˬ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ve laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ hehˉ le. Aˉ meh haˉ tuˉ k'o laˬ-oˬ, yaꞈ puiˉ maˇ laˬ law. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ kanˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ paˇ neˇ la yoˬ k'oˆ ma, 4 naˍ riˍ 18 naˍ tiˍ htaˇ ceˇ, mvuhˇ awˬ faˍ haˇ hpawˇ le, aˬ cuˬ saˍ liˍ เวียงพิง k'oˆ ve tawˆ la hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, kanˇ hk'aˇ jaˇ dawˇ ve chaw cuˬ hk'oˆ kanˇ htiꞈ daꞈ ve law ceˇ, hk'a peu-eˬ awˇ hkeh htiꞈ daꞈ k'ai ve law ceˇ, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh hk'e hk'awꞈ guˆ daꞈ k'ai ve naˉ le, kanˇ htiꞈ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, kanˇ yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, kanˇ hk'aˇ ve naˉ yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ aˬ ma te leh kanˇ hk'e cawˬ cawˬ hk'aˇ ve k'oˆ leh dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o, cawˬ teˇ taw hpawˇ kanˇ guˆ daꞈ ve ceˇ le, awˇ hkeh guˆ daꞈ ve ceˇ, awˇ hkeh gaˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw meuˇ a gu maˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ kanˇ hk'aˇ k'ai kuiˬ teˇ hpaˍ meuˇ a gu maˇ g'a ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ le mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ nyi ma taˇ kiˍ piˇ le, a yehˉ a yehˉ gawˬ lehˬ te leh hk'a dehꞈ nyi leh g'aꞈ. Aˉ meh aˉ kaꞈ ngaˬ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ tcuhˇ g'a kaˇ laˇ peuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ ceˇ k'oˆ ma teˇ chi awˉ hk'awꞈ ve yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la-oˬ ve, mawˬ htawꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ daꞈ heꞈ ve yoˬ le. Shu yaꞈ la chehˇ ve hpawˇ yawˇ mawꞈ htawꞈ oˉ k'oˍ paˍ te maˇ heˆ kaꞈ teˇ paˉ k'ai te a ve hehˉ le, co paˉ teˇ paˉ awˬ k'ai te a ve hehˉ k'ai maˇ gaˬ taˇ yawˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve suhˉ tawˆ la vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkeh laˬ geh jaˇ ve teˇ pawˆ teˇ hk'a jehˇ yawˇ a htiꞈ hui leh, yaˇ miˇ ehˉ teˇ chi awˉ hk'awꞈ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ suh ve ceˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh mehˍ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ gaˬ la la ve yoˬ. Mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย k'oˆ ve naˉ, le college teˇ moˍ naˉ มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le tehˆ iˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ, tehˆ iˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le มหาวิทยาลัย hk'aˬ teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ le tehˆ iˍ daꞈ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kaꞈ tehˆ iˍ daꞈ le chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo มหาวิทยาลัย liꞈ henˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh tehˆ iˍ daꞈ ve mehˍ chi lehˬ, awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย hpawˇ ceˇ le, จุฬา hpawˇ ceˇ mehˍ. มหาวิทยาลัย daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve naˉ, peuˬ aˉ k'o มหาวิทยาลัยมหิดล hpawˇ ceˇ. Lehˬ le naˍ baꞈ shehˆ law k'o มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ceˇ mehˍ, มช k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve มหาวิทยาลัย มช, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le มหาวิทยาลัย daꞈ ve hpawˇ tehˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ le maˇ heˆ kaꞈ มช k'oˆ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve leh le liꞈ henˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh, liꞈ henˇ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ naˍ baꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ, มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ mehˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ awˇ law k'o มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ceˇ, naˍ baꞈ ngaˇ law k'o le มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ leh tehˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ le naˍ baꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ มหาวิทยาลัย awˬ meh bvuhˬ leh le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve law k'o naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ ehˉ yaˇ nehˬ coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hiˆ awˬ taˍ ve kaꞈ kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaꞈ hiˆ peuˬ a ve le k'oˆ a laˇ k'o naˉ le, มช hiˆ awˬ a ve k'oˆ leh liꞈ maꞈ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o kanˉ ca shaˍ maꞈ e kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyu hiˆ peuˬ a ve aꞈ kehˉ g'a maˇ law ceˇ k'oˆ ma kanˉ shaˍ maꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, มหาวิทยาลัย awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh bvuhˬ ve daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Neˇ hui awˬ to neˇ hui kaꞈ g'a cuˇ caˇ puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve k'oˆ ve lehˬ g'a cuˇ caˇ puiˉ ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ มหาวิทยาลัย daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chi nyi tehˆ nyi leh tawˆ la taˍ ve sa taˇ yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ mehˍ lehˬ naˍ baꞈ shehˆ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ liꞈ sa taˇ maˇ hiˆ hiˆ ve le laiˉ law hpehˇ tawˆ chehˇ ve law mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ online hpawˇ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ teh jaˇ law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ law kaꞈ teˇ geh na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ ve sa taˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpaw leh maˇ k'awꞈ laˇ shaˍ maꞈ mehˍ le awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ hpaw. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 26 nyi g'uˇ suhˍ naˉ chi teˇ ha pa, hkawꞈ ha pa 26 nyi g'uˇ suhˍ ยื่นอุทธรณ์ taˍ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ le, ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve teˇ moˍ 26 nyi hkawꞈ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ te peuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, maˇ heˆ ve hpawˇ k'awꞈ caw k'oˆ k'ai ve law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve ceˇ. K'oˆ leh le online hpawˇ kaꞈ sa taˇ ca hpehˇ tawˆ chehˇ law. Chi ve lehˬ chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ suhˉ teˇ choˆ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve โครงการ งบประมาณ yehˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ haꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ chehˇ daꞈ k'ai heꞈ mehˍ. Chi ve lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve sa taˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ taˍ ve maˇ k'oˆ, le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ moˍ k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ taˍ ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui awˬ meh tawˆ la oˬ naˉ le teˇ pawˆ nawˬ hui k'awꞈ nyi a nyi leh awˬ ยื่นอุทธรณ์ ve teˇ hpaˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ยื่นอุทธรณ์ taˍ ve ceˇ k'oˆ ma, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a cawˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve k'o naˉ, hk'e te leh k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ sehˉ teˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ g'aˇ hpaˆ k'awꞈ hpanˍ leh k'awꞈ loꞈ la gaˬ ve ceˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน peuˬ ve lehˬ le 13 laˬ awˬ sehˉ awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o, maˇ ยืนยันตัวตน peuˬ heꞈ ve kaꞈ le 1 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ heꞈ law mehˍ. Le 1 laˬ g'aˇ hpaˆ le hk'aˬ hk'e kaꞈ haˆ ยืนยันตัวตน ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o, le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a cawˇ a ve awˬ ha pa ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ daꞈ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ loꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha pa suhˉ hiˉ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o nawˬ hui ยืนยันตัวตน kaꞈ le awˬ hk'awꞈ nawˉ ve nawˬ hui nyiˇ sehˆ ha pa g'a shu g'a caˇ laˬ ve naˉ le nawˬ hui maˇ g'a caˇ heꞈ ve teˇ moˍ hiˉ ha pa htaˇ leh ยืนยันตัวตน hpanˍ ve teˇ moˍ le peuˬ laˇ ve awˬ ngaˇ ha pa nawˬ hui ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ pawˇ peꞈ laˇ-oˬ ceˇ, maˇ k'awꞈ pawˇ peꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, 17 ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ pawˆ daꞈ leh piˇ laˇ ve ceˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ 20 ha pa ve aꞈ maˇ pawˇ peꞈ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, 8 ha pa awˬ hk'aw lo g'a k'o, 8 ha pa awˬ hk'aw lo ve 3 ha baꞈ hpfuhˇ ceh teˇ mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve awˬ, บัตรคนจน meh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ meh mawˇ pa caˇ g'a heꞈ leh k'oˆ leh na laˇ ve, pa caˇ g'a heꞈ mehˍ le, teˇ suhˉ le le, teˇ suhˉ le le ceˇ le, 1 ha pa le le, ha pa suhˉ teˇ nyi, ha pa suhˉ hpawˇ taˍ g'a loꞈ la ve yoˬ le. Chaw g'awˆ tehꞈ leh laiˉ ha pa maˇ la htaˇ leh teˇ pawˆ teˇ pa caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. 1 ha pa pfuhˇ 1 ha pa ceh teˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ, chi 1 ha pa maˇ pa caˇ leh shawˉ 1 ha pa pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ teˇ pa k'oˆ ve chaw, nawˬ maˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ le ha pa peuˬ a laˇ k'o nawˬ g'a ve teˇ hpaˍ shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ aˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ 1 ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi, 7 ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 3 ha baꞈ hpfuhˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ pa caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le, chi miˉ hteˇ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ shaˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ha pa peuˬ law k'o nyi ma kaꞈ ponˬ ceˇ le, nyi ma peuˬ e ve htaꞈ pa taw chi miˉ hteˇ ceh caˇ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi miˉ hteˇ chi kaꞈ caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, sodium k'oˆ ve aˉ lehꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o sodium chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ laˇ suhˍ maˇ k'oˆ le, เบาหวาน a naˍ awˬ suhˍ bvuhꞈ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ nyiˇ maˇ suhˍ a naˍ kaꞈ hpehꞈ nga e ve ceˇ mehˍ, chi miˉ hteˇ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o shaˍ leuˉ leh kaꞈ le chi miˉ hteˇ caˇ ve awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma sodium cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ caˇ mehˍ, maw maw teˇ pawˆ caˇ k'o daꞈ. Hk'e te leh chi miˉ hteˇ te caˇ ve chi kaꞈ le, hk'aˬ hk'e te chi miˉ hteˇ caˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ caˇ mehˍ a leh, le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ caˇ beuˬ a leh, chi miˉ hteˇ hpeuꞈ keu a leh, teˇ pawˆ iˉ kaˆ hehˆ baˬ ceˇ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ hehˆ baˬ ve law k'o, chi miˉ hteˇ awˬ hk'aw lo nehˉ taˍ ve sodium teˇ hpaˍ tawˆ e ve ceˇ. Le sodium teˇ hpaˍ tawˆ e ve ceˇ mehˍ, chi miˉ hteˇ awˬ hk'aw lo naˉ iˉ kaˆ g'uiˬ hawˬ teˇ pawˆ hehˆ baˬ k'o, hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le teˇ pawˆ iˉ kaˆ g'uiˬ hawˬ k'awꞈ caˇ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ hawˬ k'awꞈ caˇ ve le teˇ pawˆ chi miˉ hteˇ k'awꞈ keu caˆ ceˇ. Keu caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ taˇ keu sheˍ le. G'a uiˍ keu gaˇ k'o keu naˉ, shaˍ keu gaˇ k'o keu leh keu caˆ ceˇ. Chi miˉ hteˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ htaˇ leh, shaˍ caˇ ve g'a uiˍ caˇ ve meh la htaˇ leh g'aw caˇ g'aw hpaꞈ keu leh Chi miˉ hteꞈ hk'awꞈ teˇ geh keu caˆ ceˇ. Oˇ hk'e te caˇ ve law k'o, chi miˉ hteꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e g'aˇ g'uˇ shaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o le ngaˬ hui chi miˉ hteꞈ awˬ hk'aw lo ve aˉ lehꞈ mehˍ laiˉ yaꞈ keu laˇ ve teˇ hpaˍ le, laiˉ yaꞈ keu laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ le, laiˉ yaꞈ keu laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ taˇ keu ceˇ. Teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o naˍ paw hpawˇ hkuiˉ jaˇ ve yoˬ le chi miˉ hteꞈ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi miˉ hteꞈ teˇ hpaˍ te caˇ ve law k'o kaꞈ naˉ le, iˉ g'uiˬ hk'a peu-eˬ taˇ dawˬ ceˇ, iˉ g'uiˬ hk'aw ceˇ mehˍ le, sodium aˉ lehꞈ mehˍ ve cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o, hk'e taw taw taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le, chi miˉ hteꞈ caˇ ve awˬ g'uiˬ naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chi miˉ hteꞈ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le, teˇ nyi ve aꞈ le, teˇ pawˆ caˇ ve aꞈ teˇ hteꞈ ceh caˇ cawˇ ve ceˇ, teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ hteꞈ ceh caˇ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le, chi miˉ hteꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve taˇ caˇ ceˇ. Hk'a dehꞈ caˇ mehˍ leh caˇ ceˇ, hehˆ a leh hawˆ caˇ kaꞈ mehˍ le, chi miˉ hteꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hehˆ a leh hawˆ caˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do nawˬ k'oˆ lehˬ, yaˇ ehˉ hk'e le yoˬ le, hk'e taw taw hk'aw mehˍ le, hk'e taw taw message hk'aw kaꞈ tuˉ awˬ ha hk'e ma ma feu laˇ ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o, Messenger hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ maˇ laˇ k'o, kaꞈ tuˉ feu laˇ maˇ laˇ k'o naˉ le, ngaˬ liꞈ sha taˇ g'aw chehˇ ve aꞈ beh ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ mehˍ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do le nawˬ, ngaˬ sha taˇ g'aw chehˇ htaˇ liꞈ chi ma ma taˇ bvuhꞈ taˆ laˇ, kaꞈ tuˉ taˇ keu a laˇ k'oˆ piˇ ve le Messenger hk'aw. Awˬ lawn k'o, liꞈ sha taˇ paoˉ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˉ chi hk'e te feu taˆ laˇ k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chi laiˉ suhˍ awˬ hawˉ toˆ keu taˆ laˇ hpehꞈ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Messenger hpawˇ k'oˆ ma le taˇ feu taˆ laˇ, ma te le k'oˆ k'o, sha taˇ g'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw, sha taˇ beh faˉ heꞈ ve k'oˆ ma, laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ le. A tcuhˉ na g'a laˇ sheˍ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ. Oˇ hk'e le, caˉ leh te lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a lo aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ dawˇ mui k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˇ htiˇ awˬ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lonˉ teˇ kaꞈ yoˬ. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le hkui sheh liˇ tcuhˉ laˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo naˉ, liˇ maˇ heˆ บันไดเลื่อน le, บันไดเลื่อน awˬ hk'oˆ lo huˉ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, บันไดเลื่อน chaw hkui sheh chawꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, บันไดเลื่อน chaw a ma k'oˆ le, yawˇ shu baˉ liꞈ te a ve htaꞈ pa taw hkui sheh chiˆ ve ceˇ le. A shaꞈ kaꞈ 57 hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ law mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ le yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law. A lo ha kaꞈ hpaw yoˬ hehˉ le, a shu hpehꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui tuˉ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu leh awˬ hk'aˇ g'aꞈ chaꞈ nyi leh, caˇ leh kaꞈ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, yawˇ hui kaꞈ บันไดเลื่อน teˇ hpaˍ pa tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ k'oˆ ma maˇ g'a pa heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, le ngaˬ hui aˬ ma caꞈ hkui teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ mehˍ leuˉ leh kaꞈ บันไดเลื่อน awˬ hk'aw lo taˆ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ teˇ hpaˍ taˇ liꞈ geuˇ ceˇ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Awˬ lawn k'o บันไดเลื่อน chi le hkui piˍ g'a ngaˇ ve k'oˆ ma neˉ hui awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o naˉ hkui piˍ g'a ngaˇ ve maˇ ngaˇ k'o awˬ hk'aw htiꞈ keu law k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o paˍ kaꞈ paˍ e ve mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ hk'aiˉ la ve le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ la ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บันไดเลื่อน teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve law le. Teˇ g'aˇ ve law k'o liˇ teˇ hpaˍ tcuh taˆ e ve lehˬ a tcuhˉ daꞈ hehˉ le saiˍ lonˉ hk'awꞈ suh maˇ heˆ kaꞈ สนามบิน hpawˇ k'ai ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve luˬ ve seˆ ve gaˬ la taˍ ve shaˍ taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le บันไดเลื่อน chi le shu siˉ hk'aiˉ ve cawˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui awˬ sheˍ le awˬ ha maˍ laˇ, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ le. Yawˇ siˉ hk'aiˉ ve cawˬ ve k'oˆ ma suhˉ le chi ve awˬ jaˇ awˬ taˇ naˆ k'ai ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi ve awˬ jaˇ awˬ taˇ naˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le luˬ ve seˆ ve teˇ hpaˍ gaˬ la la ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ jaˇ awˬ taˇ naˆ k'ai ceˇ mehˍ. บันไดเลื่อน le saiˍ hk'aw saiˍ lonˉ laiˉ htehꞈ ve le awˬ ti awˬ hk'aw lo teh a leh yehˇ chehˇ ve maˇ mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teh a leh yehˇ chehˇ ve le บันไดเลื่อน k'oˆ ve naˉ, aˬ miˍ ไฟฟ้า caˉ daꞈ leh k'ai ve le chi le. Yaꞈ nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve le shu suhˉ ve awˬ ceˬ awˬ faˍ neˇ a laˇ ve chi ve awˬ jaˇ awˬ taˇ naˆ k'ai ceˇ, chaw kaꞈ lehˬ awˬ ceh tehꞈ ceˇ hkui sheh hkuiˉ nuˆ naˉ le. suhˉ ehˍ ve awˬ jaˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh ceˇ. บันไดเลื่อน taˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, awˬ jaˇ awˬ suhˍ lawn k'o, aˬ miˍ teˇ hpaˍ ca luˇ a ve maˇ k'oˆ, le ลิฟต์ teˇ hpaˍ บันไดเลื่อน chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve lawn k'o, nehˉ hui hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ hkui sheh teˇ hpaˍ g'awˬ loꞈ e la ceˇ. Hk'e k'o, chi shu hk'aˇ yaꞈ laˇ ve suhˉ ehˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh hkui sheh tehꞈ ceˇ. Awˬ jaˇ awˬ taˇ k'ai tcuh ceˇ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui บันไดเลื่อน awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, huˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ, le chi suhˉ ehˍ ve awˬ jaˇ awˬ ji hk'aˇ yaꞈ laˇ ve awˬ jaˇ awˬ taˇ tawˆ e tcuh tiˉ lawˬ kaꞈ leh awˬ ceh huˉ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaˇ ehˉ suhˍ tuˬ a ve lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi piˇ mehˍ. Le yaˇ ehˉ lawn k'o kawˆ hkawˇ maˇ suhˍ naˉ, hk'e k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve saˍ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Thai ID k'oˆ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Thai ID k'oˆ ve, chi ve lehˬ le aˬ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ digital teˇ yanˇ hpehꞈ ve k'o ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lawn k'o nehˉ hui ข้อมูล le teˇ yanˇ le le kaꞈ le chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le บัตรประชาชน kaꞈ pfuhˇ tuˇ tuˬ maˇ loˍ, ใบขับขี่ kaꞈ pfuhˇ tuˇ tuˬ maˇ loˍ, le application Thai ID chi download veu laˇ leh teh ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ k'ai g'a ve, le mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า ve maˇ k'oˆ, le nehˉ hui บัตร teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ chi awˬ hk'aw lo ceh nyi g'a ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ caꞈ puˍ yaꞈ kuiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yehˇ tuˬ maˇ loˍ, บัตร kaꞈ pfuhˇ tuˇ tuˬ maˇ loˍ ve naˉ, application Thai ID chi ve le nehˉ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh teꞈ taˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ ceuˬ le le awˬ taˍ yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา leh le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม hpawˇ kaꞈ พิธีเปิด te ve yoˬ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo digital ID yehˇ k'ai tuˬ ve hpaw pawehˇ yaꞈ nyi te ve ceˇ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lawn k'o aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le teˇ yanˇ le le kaꞈ โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui kaꞈ te k'ai g'a tuˬ ve law mehˍ. บัตร kaꞈ pfuhˇ tuˇ tuˬ maˇ loˍ le aˬ ma te le k'oˆ k'o Thai ID chi awˬ hk'aw lo บัตร awˬ ta teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi awˬ hk'aw nyi g'a ve htaꞈ pa taw le k'ai sha laˬ sha hpu guˉ piˍ chi ma ma miˇ chaw taˇ hpoˆ chi ma ma pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Oˇ htaˇ law k'o le hpu guˉ piˍ teˇ hpaˍ g'a ca ve k'oˆ ma chi beuꞈ chi awˬ hpu guˉ piˍ awˬ ta chi awˬ โทรศัพท์ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Le teˇ yanˇ le le kaꞈ hpu maˇ pfuhˇ kaꞈ โทรศัพท์ pfuhˇ a lawn k'o, hk'aoˍ kaꞈ k'ai gaˬ ve awˬ lawn k'o ธนาคาร application hpu baꞈ oˇ keu daꞈ tuˬ mawˇ vuiˬ caˇ kaꞈ hpu caiˍ piˇ g'a ve, a loˇ sha jaˇ. Hk'e k'o hpu baꞈ teˇ g'uiˬ maˇ g'a htawˇ ve naˉ. Oˇ htaˇ law k'o hpu htaw tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ k'o le shuˍ shaꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร teˇ hpaˍ cawˬ leh สแกนจ่าย สแกนจ่าย k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ k'o ngaˬ hui saiˍ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu guˉ piˍ tcuhˇ caꞈ maˇ pfuhˇ tuˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, application naˉ le สแกนจ่าย tuˬ ve app, Line, a ma k'oˆ le, QR code teˇ hpaˍ g'a teh piˇ ve สแกนจ่าย g'a tuˬ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui leh oˇ hk'e maˇ te ve law k'o mawˇ hawˇ maˇ g'a la ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpu guˉ piˍ maˇ pfuhˇ k'o ma โทรศัพท์ tiˉ kaꞈ toˇ ve สแกนจ่าย aˉ g'a le a k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le QR code hpu สแกนจ่าย g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ teh cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ caw hiꞈ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ suhˍ te k'ai laˇ g'a-o k'oˆ ve ceˇ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hk'a dehꞈ na mehˍ le chi lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ cyber teˇ hpaˍ yawˇ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Le chi teˇ hkui บริษัทจัดหางาน k'oˆ leh le awˬ meh shu ve awˬ meh hiˍ yehˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le shu a hkawnˍ maˇ piˇ piˇ te leh, chi teˇ moˍ chaw hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ceˇ k'oˆ ma shu ve บริษัท awˬ meh teˇ hpaˍ ca g'awˆ yehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ a ma awˬ lawn hiˍ caˇ ve le k'oˆ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve suhˍ k'ai laˇ g'a ve k'oˆ ve ceˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui suhˍ k'ai laˇ g'a ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh maˇ awˬ ve kanˉ law k'o, iˉ suhˍ shaˉ ve kanˉ k'o ceˇ, hko hk'aw iˉ suhˍ miˬ hk'aw kanˉ te ve k'o ceˇ, teˇ ha pa ve laiˉ meunˍ baꞈ g'a ve k'o ceˇ. Le hk'e k'o chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ sawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมายถูกต้อง te k'ai a ve k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o เอกสาร teˇ hpaˍ chi hk'e oˇ hk'e ca laˇ ve ceˇ. Neˇ hui geh awˬ liˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ law k'o, hpu baˬ awˉ lawˉ g'a oˬ laˇ heꞈ ve k'oˆ ceˇ, ขั้นตอน caꞈ k'a tuˬ ve naˉ le, kanˉ hk'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ ve hpu awˉ lawˉ chi hk'e ma oˇ hk'e ma g'a oˬ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o hpu oˬ piˇ a k'o mehˇ heꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ sa taˇ le hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, ตัวแทนบริษัทจัดหางาน htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ a ceˇ mehˍ. Le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ tuˬ ve maˇ g'a piˇ taˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ กรมการจัดหางาน le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve กรมการจัดหางาน hpawˇ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ ve law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu กระทรวงแรงงาน hpawˇ naˉ กรมการจัดหางาน hpawˇ yawˇ hui บริษัท ตัวแทน นายหน้า teˇ hpaˍ htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ a ceˇ. Le chaw ca leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ suhˍ k'ai piˇ g'a ve a hkawnˍ maˇ piˇ a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te ve k'oˆ ve sa taˇ kaꞈ tawˆ la ve, hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ k'o laiˉ g'aˇ law k'o shu chi hk'e oˇ hk'e hpu keu leh g'a k'ai ve ceˇ k'oˆ k'o, a maˇ suhˍ k'o hpu shu laˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ gaˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ htehꞈ กรมแรงงาน le กรมการจัดหางาน ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ ve saˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htehꞈ caˉ daꞈ le ตัวแทน นายหน้า teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te mehˍ awˬ lawn k'o, yuˬ g'a maˇ yuˬ g'a naˍ maˇ shiˍ le. A teˇ hkui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ cawˇ e ve law k'o, neˇ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a hk'e le g'a shu baˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ. Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve k'oˆ ve le, sa taˇ awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o, Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi ve le ngaˬ hui กรมการจัดหางาน hpawˇ shuˍ k'ai a ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, te tuˬ yoˬ ceˇ awˬ lawn k'o, รัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ leh nuˇ Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่า htaꞈ caˉ daꞈ, นายอำเภอ htaꞈ caˉ daꞈ leh MOU te daꞈ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Ka tiꞈ te daꞈ-oˬ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw teˇ hk'awꞈ ve 50,000 g'aˇ hk'e Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ loꞈ la leh kanˉ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui caˉ daꞈ tehˉ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpaw raˇ saˍ maˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ กระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ hui sa taˇ maˇ piˇ laˇ heꞈ. กระทรวงแรงงาน sa taˇ maˇ tawˆ la heꞈ, maˇ piˇ laˇ heꞈ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui sa taˇ g'a law na ve laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve, Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chi le, hpaw laˇ k'o, hk'aˬ htaˆ saˍ maˍ ve law k'o โทรศัพท์ te leh a ciˉ hto laˇ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le. Teˇ g'aˇ le le โทรศัพท์ g'aꞈ te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ kanˉ maˇ g'a te-oˬ hehˉ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hk'a dehꞈ hpaw na le, รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui htaꞈ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a yiˇ te jaˇ law le k'ai gaˇ ve awˬ lawn k'o, g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ ha pa ve 50,000 awˬ hawˉ maˇ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, a shu kaꞈ k'ai gaˇ ve Kaoˍliˇ taˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'ai ve 500 pa ceh tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ a mawˬ le. Chaw awˬ hk'aw lo law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ hpaw leh laˇ saˍ maˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ tiꞈ laˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve เกษตรกร maˇ hkuiˇ ทะเบียน ve chaw law k'o, aˉ hpehꞈ leh a k'oˆ leh na laˇ ve le. Chaw hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve chaw คุณสมบัติ naˉ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve naˉ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ chi ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ suh nyi ve law k'o, ngaˬ hui เกษตรกร maˇ g'a hkuiˇ ทะเบียน ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te caˇ muiˬ caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, iˉ awˬ ve kaꞈ ประสบการณ์ le teˇ hk'awꞈ hk'e te caˇ muiˬ caˇ laˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ maꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la heꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ jaˇ le hk'e k'o, neˇ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ เกษตรกร hkuiˇ ทะเบียน leh neˇ hui awˬ meh maˇ cawˬ k'o k'ai hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ k'o neˇ hui เกษตรกร maˇ heˆ ve naˉ hk'e k'o, neˇ hui ประสบการณ์ cawˬ k'oˆ leh le laꞈ htaˇ teˇ yanˇ yanˇ saˍ maꞈ htaˇ shu ca laˇ k'o, g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve le, a shaꞈ 23 hk'awꞈ k'ai hpehꞈ-aw leh ceˇ, a loˬ 25 hk'awꞈ taˍ leh 42 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ le, 23 hk'awꞈ k'ai hpehꞈ-aw leh ceˇ. 23 hk'awꞈ maˇ k'ai hpehꞈ, aˬ ma te leh k'oˆ k'o 25 hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ na ve maˇ heˆ leh ngaˬ sa taˇ k'oˆ ve maˇ na cehˬ ve le naˍ le, maˇ heˆ leh nawˬ hui maˇ na cehˬ ve le naˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, na ve chaw yaw ve aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve ceˇ le, yaw ve chaw le maˇ awˬ ve neˇ hui awˬ lawn ceh tiˉ neˇ hui shiˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ paw chaw na puiˉ ve teˇ g'aˇ chaw le a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn ceh tiˉ maˇ shiˍ leh shu ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ neˇ hui shiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh shu ve awˬ lawn ca g'aꞈ na leh awˬ bon maˇ g'a g'a shu aꞈ ca k'oˆ ca hk'aiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ keu piˇ ve hk'e le, haw chiˇ haw moꞈ k'ai la puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'a suhˍ g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zuhꞈ e peuˬ hehˉ dawˇ kaꞈ a lo maˇ zuhꞈ e heˍ law le, teˇ hinˉ ha g'aˇ loꞈ la leh na chehˇ heˍ law mehˍ. Facebook fan page hpawˇ naˉ hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ loꞈ la sheˍ law. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh, โครงการ caˉ daꞈ leh te daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ ngaˇ muiˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ suhˍ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ law na mehˍ hk'aˬ htaˆ leh, le hpaw leh laˇ saˍ maˍ a laˇ k'o nawˬ hui htaꞈ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ha haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ca te caˇ e gaˇ ve ceˇ, yaˇ k'ai tcuh gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le k'ai gaˇ ve law k'o, awˬ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve hk'a suhˍ nyi leh neˇ hui awˬ to biˇ lawꞈ chehˇ ve law k'o k'ai hpehꞈ ve yoˬ, saˍ maꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, sai tai tai kaꞈ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ riˉ caꞈ htawꞈ kaꞈ, raˇ taˍ naˍ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ te leh nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh hk'aˆ sheh paoˇ ve ceˇ, a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน yuˬ veu laˇ leh ขึ้นทะเบียนทุกคนนะครับ ceˇ. Aˬ ma awˬ lawn naˍ maˇ suhˍ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do hk'a dehꞈ ca na laˇ leh na laˇ le, ngaˬ kaꞈ teˇ yaꞈ le le shiˍ peu eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Le, teˇ yaꞈ le le shiˍ peu eˬ ve maˇ heˆ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ kaꞈ le, aˉ saˍ hpaꞈ, aˉ saˍ hpaꞈ chi awˬ nyi nyi k'o awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ sawˇ yaˇ a shu a le, awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Melody caꞈ mvuhˇ kaꞈ teˇ teˇ teˇ, a haˉ le kaꞈ yaꞈ nyi ciˇ, yaꞈ nyi ciˇ haiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, ciˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ a ve law le. A haˉ le mini one kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. น้องนิด kaꞈ na cehˬ paw hoˍ kaꞈ le, caꞈ mvuhˇ kaꞈ จริง meuˬ yanˇ hk'aˇ มาแล้วค่ะ ceˇ, เพ็ญนภา kaꞈ saˍ laꞈ caꞈ hpaꞈ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ hui taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sai tai tai kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ cawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Maˇ zuhꞈ sheˍ mehˍ law na ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ zuhꞈ laˇ ve kaꞈ le, maˇ baˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma meh teˇ nyi le le kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. Teˇ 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 hpu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ maˇ laˬ mawˬ mehˍ, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ mehˍ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ ve leh awˬ le yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o laˬ ceˇ, teˇ g'aˇ k'o maˇ laˬ ceˇ. A shu hkawˇ na tuˬ le naˍ. Le le bvuhꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ g'aw laˇ shaˍ. Kaˇ daꞈ ceˇ, saˍ laꞈ ma awˬ hoꞈ caꞈ hkaꞈ hpawˇ aˬ miˍ suh ve ceˇ chi aꞈ shehˍ htaˇ g'aw law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hpeh yaw hpawˇ deuˬ aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ le. ปลายทาง teˇ moˍ law k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ mehˍ. Suhˉ maˇ gaˬ la k'o suhˉ nyi gaˬ la hehˉ le. Hk'e k'o hpeh yaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ aˉ poꞈ hpawˇ deuˬ hk'a peu-eˬ feu laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chaw gaˬ laˇ kaꞈ chaw feu laˇ poˬ. Teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ shaˍ ve le, aˬ ma te le k'oˆ k'o poˬ mehˍ. Yaꞈ nyi gaˬ la kaꞈ, aˉ nyi gaˬ la kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ poˬ le. Hk'e k'o hpeh yaw heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpawˇ deuˬ heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ heꞈ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ te leh hpu taˇ ca chehˇ ve aˉ poꞈ hpfuhˇ ve chi le yaꞈ puiˉ ngaˬ vuiˬ a ve chi kaꞈ teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ hk'aˆ yaˇ miˇ ve cawˬ shehˆ shiˉ cawˬ ve สีน้ำเงิน สีฟ้า le shehˆ shiˉ cawˬ ve mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chi zuhꞈ muiˉ kaꞈ ju laˇ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ zuhꞈ muiˉ ju laˇ ve mehˍ. Tawˇ yaw chehˇ kaꞈ, hk'e k'o aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ le, hpawˇ deuˬ kaꞈ cawˬ, hpehˇ yawˇ kaꞈ feu laˇ k'ai peuˬ. สุราษฎร์ธานี hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ. G'uiˬ shehˇ hk'aˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve shehˉ tuˬ ve hpawˇ deuˬ maˇ k'oˆ le, uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ meuˍ ve hpehˇ yawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'uiˬ te a ve naˉ, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ aˉ poꞈ kaꞈ le chi ngaˬ veuꞈ a ve law k'o, k'awꞈ piˍ awˬ kawˉ laꞈ nawˬ ve teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ, k'awꞈ piˍ chiˇ k'o 250 baꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le chi awˬ hk'aw taˇ ca chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ, shawˉ hpeuꞈ law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ naˉ, le hkawꞈ nyi suhˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.